Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th. Rɛy wec kä Sudan, Khartoum. 13 ti la South Sudanese kiɛ ni ti la Junubin ti ci gɛk rɛy duël gɔ̱rä mi cɔal i̱ Comboni High School, rɛy wec kä Sudanese capital kiɛ rɛy wec kä Khartoum. Gua̱a̱th ɛn nyieny naath thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛn nyieny deni thi̱n. Rɛydiɛn kɛ gaat duël gɔ̱rä kɛ 17 kɛ ti ciɛɛr ti cuɔp kɛ 11. Mi lo̱n ɣöö ti nɛy 55 ti ti rɛydiɛn kɛ Sudanese ni, cikɛ gɛk rɛy duël gɔ̱rkä rɛy wec kä Sudan. Kɛ gua̱a̱thdan ci ko̱r cɛ tuɔɔk, cukɛ cu teŋ wi̱ni. Joseph Mayek, ram kɛl mi ti cir kiɛ ŋi̱i̱c rɛy duël gɔ̱rä mi cɔal Comboni College kä Khartoum. Cɛ lar ɣöö gaat duël gɔ̱rkä kɛnɛ ti ciɛɛri kiɛ ŋi̱eec ka rɛy duël gɔ̱rkä ni kɛ cäŋ ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kɛ runwaŋ kɛ cäŋ 15 kä pay 4 ruɔ̱n 2023. Mayek cɛ lar nɛnɛ ɛn duël gɔ̱rkä nanɛ määth kɛ Presidential Palace gua̱a̱thdan ɛn tuɔɔk ko̱r thi̱n. Ɛ lo̱ thiekɛn duŋni ɣöö ɛ kilometer kɛ nandɛ määth kɛ gua̱a̱ Presidential Palace. Cɛ lat ɣöö ci nɛy dec mi di ci nɛy nɛ lo̱ŋ ti te rɛy duël gɔ̱rkä ti ci ben rɛy duël gɔ̱rä lo̱ cikɛ duël gɔ̱rä ci kɛn ɛ go̱l bä. Gua̱a̱th mi ti ciɛɛri kɛnɛ gaat duël gɔ̱rkä kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ duël gɔ̱rkä. Ŋot ɛ bä a jɛ riɛk kɛ kɛl ti ni thi̱n ɛ. Kä ŋot ɛ duël gɔ̱rkä ca gaat cakɛ la̱th thi̱n ko̱o̱t ɣöö bi naath thi̱n mɛni mi ci piny cɛ tekɛ mal. Kä ŋot ɛ bä ko̱r wëë kɛ mi wëë kɛ wä. Kä duël gɔ̱rkä thieekä kɛ Republican Palace. Nɔmɔ cu kɛn a lat kä nɛy ti kɔn in te rɛy wec kä Sudan. Tëëkɛ thärbiɛl ti ŋuan bä ti ca waŋ ti thieekä Evangelical Culture Center, Evangelical Culture Center mi ten wi̱ni. Kä kui̱ny nɛy ɛ ɣöö kɛ nyi ŋa̱nɛ nɛy ti nɛy rɛy duël gɔ̱rkä. Kä ca nɛy gɔl piny ɛ decni kɛ thɔrbiɛl kɛn. Ci Mayek lar nɛnɛ pal nɛy kɛ ɣöö dee ko̱r derɛ rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee mal derɛ te thi̱n kä dee kɛn gaat ɛ ti rɛy duël gɔ̱rkä mi dee kɛ jek kɛ ciɛ manikiɛn. Ca lat ɣöö bä ɛ teacher kɛl mi la South Sudanese bä mi ra can ki̱th cɛ lar nɛnɛ. Go̱r jɛ ɣöö dee gua̱ni gan kɛnɛ manikiɛn dee kɛn gaatkiɛn dee kɛn kɛ bi naŋ rɛy duël gɔ̱rä. Cɛ lat ɣöö gaat duël gɔ̱rkä cu mɛni ti ciɛɛr mɛni diaal kɔn la headmaster kiɛ ni ti kɔn ti wi̱i̱ gan. La kɛn a tɔc piny kiɛ la kɛn a tɔc wi̱i̱ kɔapni rɛy duël gɔ̱rkä kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dee kɛ tɔc thi̱n. Tha̱a̱ŋ gaat duël gɔ̱rkä cikɛ wä kut ciɛ manikiɛn. Kä ci nɛy duɔth kɛ tha̱a̱ŋdiɛn nɛy ti kɔn thia̱k dho̱rkiɛn cikɛ nu kɛ ciɛ manikiɛn duŋni nɛy ti kɔn na̱n dho̱rkiɛn kakɛ nɛy kɛɛl rɛy duël gɔ̱rkä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci nɛy mec ti ŋuan ti dua̱ckɛ ci nɛy kɛ liŋ. Alo bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ nɛy duŋni ɣöö ŋotdɛ tɔ̱ɔ̱c nɛy wi̱i̱ kɔamni rɛy duël gɔ̱rkä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cikɛ min cia ŋa̱c ɣöö ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ kam Sudan Army kɛnɛ nɛy ti kɔn tin cɔal kɛ powerful paramilitary group kiɛ Rapid Support Force. Mëë cikɛ ben, ci na cop kä cäŋdan la cäŋ 2dɛ kä ŋotdɛ te ko̱r mi te thi̱n rɛy wec kä capital Khartoum. Ci tɔ̱tɔ̱ ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk lo̱ŋ a lo̱ ci nɛy jakä ja̱ dual bä duundɛ ŋot ɛ kɔn thi̱n gua̱a̱th mɛ ca ni go̱l piny dëcni. Ko̱r tuɔɔk kɛ Saturday kɛ runwaŋ. Kɛ gua̱a̱th i̱ ca guic kɛ kɔr jukä kiɛ kɛ kɔr path ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r mi dee rɛ tuɔɔk la thuɔ̱k. Kam General Abdel Fattah al-Burhan kɛnɛ RSF, mi bo̱th kɛ ramdan cɔal kɛ General Mohamed Hamdan Daglo kiɛ Hemedti. Nɔmɔ jɛn da̱a̱n di ni lar yo gaat ti kakɛ ni kɛɛl gaat cop jɛn da̱a̱r di bädäk ti South Sudanese, kakɛ ni kɛɛl ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ.